Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja sobok óibo de dui class or English, Unit 1, Lesson 3. LESSON, Lesson 3, Lesson 3. How are you feeling? HOW, how, ARE, are, YOU, you, FEELING, feeling. How are you feeling? Tottú hondilla mehésus lager? Tottú hondilla lager? Listen and say. LISTEN, listen, AND, and, SAY, say. Listen and say, fúno ar hoó. Tóile eçé hátu diyan ót diyé, han adde gal. Han diyé de yiánor mani óilde listen, gal diyé de yiánor mani óilde say, hoó. Fúno ar hoó en hoódde. Tóile foila cúrut morotfua báiye duniyator buijjó ókkolore deháire greet en hoór. GREAT, greet. Greet mani bála así, bála en hoódde. Happy, HAPPY, happy. Happy mani kúci. Ibáye tali mari dahár kúci de yiánore. Hungry, HUNGRY, hungry. Hungry mani óilde búk laiggé. Te ibáye hána átot loiyóre búk laiggé de yiánore dahár. Morotfua báiye hána átot loi búk laiggé de yiánore dahár. Angry, ANGRY, angry. Angry mani guccá uçón. Tóile sokóre uldhai goríyore guccá uiththé de yiánore dahár. Sad, SAD, sad. Sad mani ferecani ón. Te ferecani óiye dil mon cóñço goríyore mon hala goijjé de yiánore. Tóile Seramaye uggúa student ore muúntu loi zaiyóre hoódde, I'm great. I apostrophe M, I'm, GREAT, great. I'm great. Aññí bála así. How are you feeling? HOW, how, ARE, are, YOU, you, FEELING, feeling. How are you feeling? Tottú keén lager? Foila cúrut hoódde, aññí bála así, I'm great. How are you feeling? Tottú keén lager? Maiyafuaye juab didde, I'm happy. I apostrophe M, I'm, HAPPY, happy. I'm happy. Aññí kúci así. Tóile e aññí kúci así hoódde ibáye juab diyé de yiánor mazé, aññí bála así en hoódde óile, I'm great en hoiyóre juab di faribó. Añáttu búk laiggé en hoódde óile, I'm hungry. Añáttu guccá uiththé, I'm angry. Añáttu ferecani lager, I'm sad en hoiyóre juab di faribó. Ask and say. ASK, ask, AND, and, SAY, say. Ask and say. Fusár goró ar hoó. Ask mani fusár goró, and mani ar, say mani hoó. Fusár goró ar hoó. I'm hungry. I apostrophe M, I'm, HUNGRY, hungry. I'm hungry. Añáttun búk laiggé. Maiyafuaye hoódde. Abar fusár gorédde, how are you feeling? HOW, how, ARE, are, YOU, you, FEELING, feeling. How are you feeling? Tottú keén lager? Tottú hondilla mehésus lager? Tottú hondilla mehésus lager? En hoi sual goijjé. Te maiyafua ibáye juab didde, I'm happy. I apostrophe M, I'm, HAPPY, happy. I'm happy. Aññí kúci así. En hoiyóre juab diyé. Tóile endilla goríyore ezzonottún ezzone sual goríbo, ar ezzone juab dibo. En gorí goríyore tuáñra yó bekkúne practice goríba. Lamattú hoódde ask and tick. ASK, ask, AND, and, TICK, tick. Ask and tick. Fusár goró ar tik do. Ezzon ezzon fusár gorí gorí tik dibo. I'm happy. I apostrophe M, I'm, HAPPY, happy. I'm happy. Aññí kúci así. How are you feeling? HOW, how, ARE, are, YOU, you. How are you? FEELING, feeling. How are you feeling? Tottú hondilla mehésus lager? Maiyafuaye juab didde, I'm sad. Maiyafuaye hoódde, I'm sad. I apostrophe M, I'm, SAD, sad. I'm sad. Aññí ferecani. En hoiyóre juab diyé. Tóile endilla gorí gorí, sual gorí gorí, ezzon ezzon tik mark di dibo. Tuáñra nize nize banaiyóre tik di diba. Foila cúrur mazé morotfuaye hoiyé, yárfore zaiyóre maiyafuaye sual goríbou, morotfuaye juab dibou. Yárfore zaiyóre morotfuaye sual goríbou, miyalafuaye juab dibou. Tin zur gorí tiya gorí diyé endilla goríyóre, zur zur goríyóre, ekzonottún sual goríbou, ar ekzonottún juab diya foribóu. Engorí engorí lamattún sówan sóbi diyé dé, sówan sóbir mazé tick mark diba. Next lesson subscribe gorí rakó, bell icon on gorí rakó.